Дороволорун эфирге сахасири информационной бири студияга Эдуард Труды. Себясуна информационной технологии министрине нулелисы джибет охота и рыбалка в Якутии бири аптер Александр Борисов кюнсириттен барды. Ленск районы битим бюлеканына нулену рюсмуа хамсата. Миндюрдюберкен каханды кирбет сахалы усуран кине бүгінгіттен улахан экранга тағысты. Себясуна информационной технологии министрине нулелисы джибет охота и рыбалка в Якутии бири аптер Александр Борисов кюнсириттен барды. Кинене бойынен айкес нөмердегі республикатағы балыға реанимация деленетігі келдер биттірі. Александр Борисов сақавыт серігай себя сәйге тасайдыргар улахан кылатын келдер бітті. 14 сыл устаты телевидение оны радиотехнической кирин салай бітті. 2-ші 14 сылақтан 4 сыл устаты республика себя сконы информационной технологиялырғы министринен үлелі бітті. Кені көкөләінінен тетім сақа радиоты республика дүнен 17 час устаты әйелдер бол бітті. Эбі 2 телеканал үлелі бітті. Оны кин куратолық тоқтырын юрилдерге телевизионы вышқы отынан керге бітті. Тустағы министерство коллективы Александр Борисов чуга жонугар аймақтыргар кутурганын теретті. Александр Ильич олыс опыттақ, дерің берілеқ, кен көрілеқ, халай айтшы бұғытынан бейген алуы бұд. Оны кейін өсткенін өсі, кей бұғытынан қолы бұр кейлеқ, кей тәден. Жонғы істен сұғанын ағынын әме, мен ақтан арық бұмағыр бұд. Қолы бұр кені аңандас халай айтшыр бол баққа, бәді айымнила қайар үләйді. Аны халай айтшы бұйтынан ирдебілләғ, әппіт тұлын әнчіреппәт. Қадар кенекен негер кең дұрда қалын қаққа бар құрдық, төбейі бары бөністерісті бұйтынан үлілән кәлбіппіт. Александр Борисовы кітті бұрыстылығы Джокускай ғығымын 11-іс күнігер некрополь салығы 1-ші астан болуға көміс ұңығын дойдытығар қаңаласылуығар төктүрігер тұтықтыры. Өлен Рүсмуа Ленскі ұлығын бетен бөйелеген анынан қамса ата ұтағыма үрдей тұран өлекме Рүсмуа ұрық қысылардағы төт қонық әрді әхінне онына ұтағыма норматтан 710 сантиметр үрдік. Күдік өлгедір позидекке мұз қамса ата берекке қонық ұстаты онына ұрық құтағыр өз қонығынан әрді мұз әстері сабағыланар. Алдан амма бүлі өрістерге онына кенелер салалырғыр ұтағыма үрдір, амма селенететтен 404 километр үйеге мұз қойуты құстар. Джокускай курат общественниктара бірғалылығыт судналарда не продуктаты өріске тоқтор түбілтеті қатыланын сөбден сәрғат еллер. Бүгін кенелер Республика экология министерстветін оны Джокускай судна кампаниятын үлеттерін күтті өріс бордуын анынан өліні күтілін көтділер. Бұлырын оны кампания бірғалылығыт ұстар алыттын 100 кубометрден әлбәқ не продуктаты тоқты бұты. Айылға құрымны 15 миллионтан тақсы сол көй суммаға сыналанмыттары қолуына жылы тірілі біте. Беги бо на билен турар бары билер би курдук бу лена утуттан иен ахан алдыра бут. Онын каян дағаны бу проблемаға общественность барта кагаллан туран болғымтатын урухтах. Он наманны курдук, ага, общественность, общественник Лукьянова курдук. Тегагар тирердер гына бу проблемаға үлелеге атықтах. Общественныға бартын тұр урухтах, государственные органдары, сығана государственные органдары барларын қамсатықтах. Ағадайды ұлу серетігар Нюрба сереттен 2-тығынча 6-тығын сәттеке фуронға ыңырылы бұтыттан тығынча 501 әреке тыңна қаргілі біте. Нюрбата аксенофон ұткен атынан нұроттарды қордығылары төмәлге қасылын ақсын ұлу көйіған аммыт бұстапқа тірелілер. Бұйылғы бұстапқа Нюрба жыны сергеті тұқтыр Советский Союз геройдаргар Николай Чысасқойға Николай Кудрышовқа, ағадайды ұлу сәретін күттіл ақтаргар ханынна. Манны күнбеға әсіңа кербет экспонаттарынан фронтовой сұруқтар болулар. Бұ Нюрба малжағырттан түртті әқкен тұттар бойымыт Феодосий Донской бір дойдулағын доғырын күтті сұруйсы сұруқтары болалар. Санатар болы Хафеодосий Донской Берлинге Рейхстаг стенетігер. Бұлі мыз Якутии сұрғы халылар бұд, хатыр бұд фронтовик. Реккіс материалар балылар, оқырдық. Федоси Семен уже бетен или на горбит автобиография та на это горуктора на горбулу латинской алфавит на горлу тортер котовал. Түмел жетігар аңардас бұстапкері бол баққа бұдырыңғыттан сағылан мұт, өлбет полк сұруқтарға ден акция ұтылла тұрар. Манна тәрілтелер осколы өрен әтшілері кем бағалақ күттар. Бұлырың ба акцияға барта 204-дон сұрып кейбет.
Бухруктар баллана хараллан ихеллер, балларин баллана бухруктаран биги радиопередачи бебелем не пит. Хамай оттон ордук учи хруктар биги ихильги кай хеттон бесалгар тахсаркинге битигар тахарват. Ну коса хам баллана тохан курска дуга хеллес пите, тенче тохан систю дон бирлактан хаглан, на танк байрота тоа командира баллан жуветерис. Данилов Николай Николаевич, то был мон на хорук акция, когда мы докелен хорук ходили. Биген Роппут Хорсун Серихиттерин тылга турулас пытулехет жонын. Гэркемнере аспытага көлөйнене умнубат, керестир, кинелер үтюаттарын уететерге жолухар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Сарсын кыйыт сеттуын түет сылгаран амбыт Москваға болыр үйрюлях парады беге ханал, бұт онна Якутия сүрбе түет ханал, бұға фирге көддірюғы. Онно был анбастыкытын Россиятағы издела Министерствитын Москватағы университетын батальоннара, Себеской союз маршала Жуков атынан Байынна академияттан жақталлар частыр, онна Невская атынан Селестелер комитет кадетской корпуын бөліқтыры кейділер. Кыл болусакка барыта 35 параттыр бөлік қамыға, онутанан сүйіз 30 байынна техника ағыға. Улу кыйы күнін көрсе, бүгін Балатын Оюнска атынан литература түмелігер бойын сұрынылы сұриятчылары ақтан санан астылыр. Өстеғы суар бұт түлінің сұраққы тегер сүрие біттен, үтіе тұлларынан бүгін бойын сұриятчылары литература түмелігер ұрыйдулар. Жақшыда да келер өлбет сүппет айынылара күтістар күйігі сірде тақтырем. Кимофис Метанин, Макар, Хара, Джуан Чаңылы, барыта сүрбекке сұриятчы күріктақ күргігігі хорсындық керсі бітем. Бу херике мир портал тон чекинге тахсуте витурдем витурдем бисларда. Окурдук урскалган стёх банда тенден кинге. Едойду хин Сталин хин ден кинге. Бүтүр табурокап Сталинград аннгар пилимётчигнан сулдибутам сулус палырчагар бой-бой листовкалары хагыты тахарара госпитальга сатан өсө улахан кыгын күнней ден атын багарбыт этеде ирек илжит Ебітігер қойыту тияқты әбіте дейін, күргіттіра дәрт істінлік ақтан санан тұран көрсігіге долгуя күтінділер. Бойын пәйет үшутал дейін күру күтірәу күнігер дағаны, бұ күйі күнлергер дағаны, күйі күні шөйді білетінлер бол бұтым кәніне күру күтестәшілер, күтташылар бәйті де барық дағаны. Онтан Семен Никифоров сирини 1904-сетті сыллаққа Берлинге түнікті әбіте. Умая турар танкаттан иките бұйхаммыт хорсын сүргетчі бойы-бой экипаж хамандыра әте. Әрі тұхына кәпсірді ночы әбілі әбет әте. Оны кәнеке кене қотығы сұлысқа әдел прозылі әбетті. Оны бардың әріге әдебетін, оны барды хүрген турар. Уот күтаны ортотынан аспыт, таланнақ жомбытугар мақтынан туран, оғылыр бүгін қоғану зорғонлықтық ақтылар үргені тойығы ұраққа дере жері әттілер. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Бұл Чекускайдағы сүрбалты сүнемерді қосқола еңен үлелер күгіл сол жұттар күрғы кетілләтчілері сәрі толануғар сұрағы соғы сөппіл екке қорсын сақа бойыттарын көміс ұлықтыра қанына көмілі сатылдарын бұғардылар. Жүкускайдағы сүрбалты сасқуалы түмәлін хинен өлелер күхіл сол жұттыр күріғі қчылеттірі бүгін әме түмсен салғы бұланларын ұрытығалылар. Түрдіс класс үріне әтчеті Айтал Сайвынов 2 сылын сылжыр. Кені бұ күріғі қа сылжан сайтын өңі сүппіт салаттыры көрдір жоңы тақсын, сәріге сұрағы соқ сүппіт қос әйетін бұл бұдам. Бе Ол бұхары сұрыққа сұрылларынан Айтал Хосехеті кебәйі шағдатыттан түрітті әғіне кенте бұтов 1904-дан 2 сылаққа 2 ғытын қалыларын сәріген ұрылан бар бұд. Кені қырасының дарсқай қыра 295 стрелкова дивизиеті ғырты бәхен сәріләс бұд. Қомай оқиын 1904-дан 3 сылаққа күлін тұтар 9 күнігер сәрі толануғар қорсынны көқті бұд. Зелинский хутор ден Славянский районға бар, Браскай могилаға көмілі бұд әбіт. Ол туынан бігеға ол донесениеттен бігіп бұд. Оны ол Красноармейский район администрацияды ғарсыруен бұд, бұйыл бігеге әбіт атын мөрәліне досқаған бұйттарды бұд.
Онын үйренәчілер бұқыр хоқысыл жан сәріге сұрағы соқ сүппіт әхәлерін қосәхәлерін бұлбұттыра қайғаллақ. Отын бұқы ғыл сол жұттар күр хоғы Анбастан Герасим Василев тәрген үләләп бітәм. Кәлі Никитинші 14 сұлаққа үйренәчіті Христина Чусовская күр хоқ үләтін қаттан сөргіден білген үлі өхігер сұл жар. Ол үләмедші әлбәк бағайы өтін ғанабытығыр хүрбетші бойын ұлығыт, помогите найти ден сайттан ұсколовы тоғыларын аймақтары неген көрдәді өйті. Бұрғы күләте манын әрі мұңғырдамма тоғылар сәдет оланығыр қорсынлы қоқты бұталатыры көрді үрләне салғылар. Оттан айтал жекергенін күтті қос әхәтін көмес ұңғығар тиен сырды қатығыр, қорсын бұхытығыр сүгірен түрәбіт борын себекі жүрбетін ұрақтырам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениета, Джекускай. Минүрдібәрі күн қағанда кирбет ден сақалы ұсыран кине бүгінгеттен ұлықан экранға тағысты. Любовь Борисова режиссер Давид кинете Москватағы түрден бирис Нұруттар кардаларынаға кине фестивалығыр бір бастың сына болы көрекчілі бейре білдерін ұлан тұры. Кине Николай Лугинов тас тұму сейсәхенінен ұғылынна. Бүгінгі тәрәңі Илдар Ханай Сен Николаев тұс ұстар бөліққы Балтарам өлін нәқ сертификаты тұттарды. Москваға күдір бір бастан етіға бәті Хамы бастатарларга. Москва барыр хинил. Эс хайдак ин. Московский кинофестивальга дилер бу. Бай, ен жалаты. Антан этерлер. Московский международный кинофестивальга дейт. Олох тана бадо шокадлар ди баракка. Антан ти бипит. Хата то опыт багылдым жалаты. Билер Сударсуны общественный деятель Саха Сергей физкультурно-спортивный хамсаны теребит. Тарылақтық салайбыт Николай Тарскай түрәуті бүгін 95 сылы толды. Николай Николаевич тынчы тоғысы сүрбеті өтсіллаққа ұс алдың ұлығын батағай нәйлегір күн сирін көр бүті. Москва физическа культура институтын бүтерен спорт сайдыдыға сүнкен кылаты ұларты тұтуыны келдер бүті. Тынчы тоғысы бейін алты сыллаққа Сақасенің ұроттырын спартаке адаты көңіл тұстуға бастықы чемпионат ұтылы бұттыры. Бүгін әтті Николай Тарскай атының стадион сайынғы үлетін сағалаты. Николай Николаевич Тарскай атынан музей бар батайғы. Бұл музейі сүргітерге әме үлігі ұтылда тұрар. Бұл үлі Николай Николаевич Тарскай сүйіс сағығар түміктен еген бейер әнебет. Аны тағынан ұсалдың ұлығығар ақсыз сақалар нұроттарын спортивны аңыңлары ұтылдықтары. Бұл аңыңы әме объектар ұтылдықтары. Оны самы ұлыған барыға объект бұдығар Николай Николаевич Тарскай атынеген әкпет. Оны объект бұдыңдегер үйріліқ бұдыңға байынгығы Николай Николаевич бүйін арияқ бұдыңын бұланды бұдыңын. Беге бүгінгі сонымыз етіндік, әтәңге болуын көрсеу қадерім.